Ҫак кун 27 ҫул каялла Шупашкарта чӑваш халӑх ӳнерҫи Моисей Спиридонов пурӑннӑ Уруков урамӗнчи 15-мӗш ҫуртра унӑн музейӗ уҫӑлнӑ. Кунта художникӑн пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ япаласем тата унӑн ӗҫӗсем упранаҫҫӗ.